нисек? Һәйбәтме? Һәйбәт. Мин һине этләнем. Уф, Аллам, оса. Әйдә ярышайык. Тагы бер генә асырам да, башка һөҗүм итмәйем. Сәмәкәй, еттер, кыздырма мине. Тур. Нишләтерһең? Самолеттарыңды утка ягам, үзеңде хак астына утыртам. Эй, булыр ул һинән. Янга тиһәң, әйткәнеңде эшләйм. Адак, минһеҙ, беҙгә сәмәкәйһеҙ. Нишләмәксе булаһың? Һүрәт күрһәтермен, рәссамдар менән осрашырмын. Тел һөйәкһеҙ инде ул. Беҙгә сәмәкәйһеҙ бер эш тә ҡыра алмағанын онотҡан берәү. Мин түгел, һин бермәкәйҙә эшләй алмайһың. Иҫ китте иҫке сәкмәнгә. Һиңә инәлеп тә тормайым. Әллә ысынлап та үпкәләне инде. Сәмәкәй, һин ҡайҙа? Был ниндәй ҡош ул? Шуны ла танымайһыңмы? Күгәрсен. Күгәрсен? Миңә лә эшләп күрһәт әле, Сәмәкәй. Күрҙегеҙме? Минһеҙ бер нимә лә эшләй алмай ул. Ҡупырайма, күгәрсен эшләргә өйрәт. Эй! Уны эшләүе пүстәк ул. Бына, һиңә тағы ла бер күгәрсен. Миңә әҙер күгәрсен кәрәкмәй. Эшләнеү өсөн өйрәт тинем бит. Эй! Анһат ҡына бит ул. Ҡағыҙҙы төрлөсә бүкләйһең дә, күгәрсен әҙер була. Уф, әҙәмсә, аңлата алаһыңмы, юҡмы? Тағы нисә аңлатырға һиңә? Бер түгел, 3 тапҡыр эшләп күрһәттем. Шуны ла аңламағас ни үҙең? Эй, һиңә инәлгәнсе ҡайтҡас, атайым моны эшләрбеҙ әле. Эй, нишләйһең ул? Бир минең күгәрсендәрҙе. Бир. Анһат, мин һинең өсөн эшләгән тиһеңме ни уларҙы? Ҡағыҙ күгәрсендәрен йәлме ни? Әлбиттә йәл. Күгәрсен ирекле ҡош. Тыныслыҡ ҡошы. Уларҙы бикләргә ярамай. Йәл булғас, мәһүң? Торна асып килде. Кемдең хәбәрен алып килде икән? Япон самурайыныҡы. О, ҡәҙерле ҡунаҡ. Рәхим ит. Әҙилә. Был егет оригамиҙың тыуған яғынан, Япониянан килгән. Ҡалай йәтеш булды? Хәҙер бергәләп һине оригами эшләргә өйрәтәбеҙ. Оригами тиһең. Нимә һуң ул? Бер тапҡыр аңлаттым бит инде. Ҡағыҙҙы бөгөп, төрлө фигуралар эшләү оригами була. Оригами эшләү өсөн ҡағыҙ ғына кәрәк. Ҡағыҙ һәм ҡулдар тиң. Малайҙар менән эшләү рәхәт шул. Ярты һүҙҙән аңлап торалар. Оригами менән ир-егеттәр генә шөғөлләнгән. Бигерәк тә юғары ҡатлам кешеләре. Күгәрсен тыныслыҡ ҡошы, торна тәпәй ҡалдырыусы ҡош. Торна беҙҙең өсөн дә иҫе ҡош ул. Кешеләргә ул бәхет, оҙон ғүмер килтерә. Япон ҡыҙы тураһында ишеткәнегеҙ бармы? Аяныслы булған уның яҙмышы. Садако минең дуҫым ине. Бик ҡата ауырыны ул. Яман сир түшәккә йыҡһа ла, күңеле төшмәне ҡыҙҙың. Һауығырына ныҡ өмөтләнде ул. Теләге үтәлһен өсөн 1000 торна эшләргә булды ул. Тик сире бөтмәне шул. Нейвары 664 торна ғына ул эшләргә өлгөрҙө.
Иң зур теләге тормышка ашмай калды дусымдың. Қалай қызғаныс? Кагып торналарны башкалар да эшле хәзер. Оригами эшләре өчен Япониягә барырга мени хәзер. Юк, әлбәттә. Касим Дәүләткилдиев исемендәге Хынлы сәнгать гимназиясына баруда итә. Әйе. Әйдә тизрәк киттек. Ә миңа кайтырга вакыт хушыгыз. Торналарны һаклагыз. Хуш, егет! Хуш. Торналарыгыз меңгә еттеме әле? Юк әле Сәмәркәй. Йөзгә лә итмәй. Яңа гына башланык бит әле. Күмәкләгән яу кайтарган тиҙәр. Күмәкләһәк бөтөрбөҙ ҙә. Ярҙам итәһеңме беҙгә, Сәмәкәй? Ана, Әдилә ярдәм итәм ди. Минең башка эшләрем бар. Хәбәр һатасак. Хәбәр дигәндәй, турна яу килүе хәбәр итүсе кош икәнен беләһегеҙме? Беләбеҙ. Нисек итеп хәбәр иткән һуң? Борон, бик борон заманда башҡорттарға дошман яуы ябырылған мәлдә була был хәл. Аяуһыҙ һуғышта ал-ял белмәй алышҡан башҡорт яугирҙәренең хәле бик мөшкөлләнә башлай. Дошман уларҙы ҡыҫырыҡлап, бөрөп алып бара ти. Шул саҡ яҡында ғына торналар сыңрауы ишетелә. Дошман үҙәк-өҙгө сыңрауҙы ишетеп, ҡурҡыуға ҡала. Ирекһеҙҙән яу яланын ташлап, ҡасырға мәжбүр була ул. Баҡһаң, торналар яугирҙәрҙең еңелеүен күреп, ни эшләргә белмәй, өҙгөләнеп сыңраған икән. Шулай итеп, торналар башҡорт яугирҙәрен үлемдән һаҡлап ҡалған ти. Бик борон булған был хәл. Ә һеҙ беләһегеҙме? Торна япон халҡы өсөн дә изге ҡош ул. Ҡағып торналарҙы, йәғни оригамины Японияла эшләй башлағандар. Ори бәйләнеш гами ҡағыҙ һүҙен аңлата. Шуның өсөн беҙгә ҡағыҙ торналарҙы эшләү өсөн ҡулдар һәм ҡағыҙҙар ғына кәрәк була. Торнаны эшләр өсөн беҙгә ошондай квадрат ҡағыҙ кәрәк. Уның ҡапма-ҡаршы мөйөштәрен бер-береһенә һалып, ошолайтып бөгөр кәрәк буласаҡ. Хәҙер тағын асып квадратты. Икенсе яҡ ҡапма-ҡаршы ятҡан мөйөштәрҙе тура килтереп, ошолайтып бөгөп сығабыҙ. Дөрөҫ мөйөш килеп сыға. Уртаһыҙыҡҡа тап килтереп, ике яҡ мөйөшөн ошолайтып бөгәбеҙ. Мөйөштәре бер-береһенә тап килеп тора. Бына ошолай беҙҙең квадрат килеп сыға. Әзилә, һинеке килеп сыҡмаймы әллә? 3 мөйөш булды, бит миңа 4 мөйөштең. Хәҙер бәләкәй мөйөшөн шу 4 мөйөштең эсенә индерәбеҙ. Бер яғын индеренсе. Бер яғын итеп бөгәбеҙ. Икенсе яғын бөгәбеҙ. Килеп сығамы һеҙҙеке? Әйе. Хәҙер менә ошо шаҡмаҡтың мөйөштәрен уртаһыҙыҡҡа тигеҙләп бөгөп сығабыҙ. Икенсе яғында шулай уҡ бөгөп сығабыҙ. Хәҙер ошоноң осон, башын инде үҙегеҙҙең яғына бөгөгөҙ. Шунан икенсе яҡҡа. Эсен асып, кәмә формаһында итеп бөгәбеҙ. Бына ошолай беҙҙең ромб. Ике аяҡлы. Хәҙер ошо ромбтың уртаһыҙығына буйлап бөгөп сығабыҙ. Беренсе яғын эшләп бөткәс, әйләндереп, икенсе яғында шулай уҡ уртаһыҙыҡ буйлап бөгөп сығабыҙ. Хәҙер беҙҙең ошо ике аяҡлы килеп сыҡты. Шунан бер яғынан алып, беҙ торнаның муйыны һәм башын эшләйбеҙ. Уның өсөн һуң бармаҡ менән эсенә ҡуйып, шулайтып бөгәбеҙ. Шулай уҡ муйыны һымаҡ итеп, башын бөгәбеҙ шулайтып. Торнаның башы була. Килеп сығамы? Хәҙер беҙ уның ҡойроғон эшләйбеҙ. Уның өсөн шулай уҡ һуң бармаҡты эсенә ҡуйып, баш бармаҡ менән шулайтып бөгөп, шулай итеп, уның ҡойроғон эшләйбеҙ. Хәҙер беҙ уның ошо ике яҡ ҡанаттарынан алып, ике яҡ ҡанаттарын шыпытып, эсенә һауа индерәбеҙ. Минеке килеп сыҡты. Дуҫтар, әйҙәгеҙ торналарҙы осрайыҡ.
нисек осыраң инде? Әмин нимә өсөн? Белегез Симәкәйҙең ҡулынан килмәгән эше юҡ. Ҡарағыҙ, ҡалай матур итеп оса торналар. Әҙилә, беҙ ҙә торналарҙан ҡалмайыҡ. Әйҙә ҡайтып юлға сығайыҡ. Мин ныҡлап өйрәнә лә алманым, тағы ултырайыҡ инде, Симәкәй. Теләһәң ҡал. Ә мин Семәр студияһына ҡайтам. Хушығыҙ! Ҡағыҙҙан торналар ғына түгел, икенсе әйберҙәр ҙә эшләргә мөмкин. Мин әтәс эшләй беләм. Ә мин тәлмәрйен. Әйҙәгеҙ бергәләп эшләп, бер-беребеҙгә өйрәтәйек. Ҡалай матур. Ауыҙ асып күпме торорға була? Уф, шундай матурлыҡ менән һоҡланырға ла хут бирмәйһең. Нимә кәрәк? Оригами тураһында һөйлә. Оригами тураһында күп һөйләп булмай инде. Уны эшләргә кәрәк. Ҡара әле, матурмы? Шәп һикерә, ебет. Ысынлап та, ҡалай ҡыҙыҡ итеп һикерә? Эй, һин мине албырғатма. Әтүһә, Семәргә килгән матур һүрәттәрҙе күрһәтә алмай ҡалам. Тел төбөндә аңланым, дуҫтар. Семәр күргәҙмәһен башлайбыҙ. Пластилин эш. Баймаҡтан Гөлсара Ямалова эшләп ебәргән. Гөлсара сәскәләр ярата икән. Бигерәк тә лилия сәскәләрен. Ана бит ҡарафонға төрлө төҫтәге пластилинды һалап, матур ғына композиция төҙөгән ул. Гөлсараның эше миңә оҡшаны. Симәкәй, ҡара әле, мында ла торналар. Композицион яҡтан бик оҫта ҡоролған һүрәт. Алғы пландағы торналарҙы 2 юҫыҡта һүрәтләүгә өлгәшкән Фәнис. Төҫтәр гаммаһы ла бик дөрөҫ алынған. Улар ҡабатланып, бер-береһен тулыландырып килә. Торналар йәнле итеп һүрәтләнгән. Бына осоп китер һымаҡ улар. Ҡоштарҙың кәүҙә төҙөлөшөн дөрөҫ пропорцияларҙа эшләүгә өлгәшкән егет. Акварель һүрәт миңә оҡшаны. Аппликация. Эфенән 7 йәшлек Әлиәнең эше. Йәш рәссам аҡ сәскәләрҙе ярата күрәһең. Ана бит бик оҫта итеп эшләгән ул аппликацияһын. Сағыу фонда сәскәләр ап-асыҡ күренә. Бөхтә эшиткәне күренеп тора ҡыҙҙың. Сәскәнең таждары, япраҡтары тигеҙ, матур итеп йәбештерелгән. Гүзәлдең рәсемендә ҙур, татыу ғаилә һүрәтләнгән. Кешеләрҙең йөҙөн бик ентекләп, еренә еткереп эшләгән ул. Рәсемдә детальдар күп. Хатта бесәйҙе лә һүрәтләгән Гүзәл. Һүрәттә һары төҫ өҫтөнлөк итә. Ә ҡыҙыл менән зәңгәр уны тулыландырып килә. Композицион яҡтан төҙөк, дөрөҫ һүрәт килеп сыҡҡан. Был һүрәт әкиәттән. Мәсетленән Нәзир Кәримовтың рәсеме. Нәзир хыялындағы батша ҡыҙын һүрәтләгән. Акварель һәм фломастерҙы ҡулланып, матур ғына һүрәт эшләгән егет. Тик Нәзиргә бер теләк бар. Ҡайҙандыр ҡарап, күсереп эшләнгән һүрәткә ҡарағанда, фантазия ҡулланып эшләнгән һүрәт ҡыҙыҡлыраҡ булыр ине минеңсә. Йен Суранан Мөнир Йылҡыбаевтың рәсеме. Гуаш менән эшләнгән. Йәш рәссам Сид планетала тереклек бар икәнен күрһәтергә тырышҡан. Һүрәттәге ҡайһы бер детальдәргә ҡарап, Марсты танырға була. Йән эйәләре бик ҡыҙыҡлы итеп һүрәтләнгән. Фантазияға бай икәне күренеп тора Мөнирҙең. Бигерәк тә өйҙәрҙе ҡыҙыҡ итеп эшләгән ул. Асыҡ сағыу төҫтәр ҡулланып эшләнгән һүрәт миңә ныҡ оҡшаны. Миңә ошо эш оҡшаны, ә һиңә, Семәкәй? Үҙең үткер икән, Әҙилә. Семәрҙең еңеүсеһен дөп-дөрөҫ билдәләнең. Шулай итеп, бөгөнгө Семәрҙең еңеүсеһе икәү. Баймаҡтан 9 йәшлек Гөлсара Янбаева менән Йен Суранан Мөнир Йылҡыбаев. Дуҫтар, һеҙ ҙә һүрәт ебәрергә онотмағыҙ. Адресыбыҙ Өфө ҡалаһы, Ғафури урамы 11, Тамыр студияһы, Семәргә. Хушығыҙ!